Hluthafar Icelandair samþykktu einróma að farið verði í hlutafjárútboð. Stjórnarformaður gagnrýndi harðlega umræðu svokallaðra sérfræðinga úti í bæ um rekstur félagsins. Enn er ósamið við flugfreyjur. Þingmenn og íbúar í Hong Kong og bandarísk stjórnvöld mótmæla harðlega lagafrumvarpi sem kínverska þingið samþykkti í morgun. Frumvarpið þykir til marks að kommúnistaflokkurinn sé að herða tökin. Bæjarstjórinn á Akureyri vill að sjókvíaeldi verði bannað í Eyjafirði. Hugmyndin fellur í grýttan jarðveg í Fjallabyggð þar sem stór áform eru fiskeldi í sjó og vinnslu á laxi. Óttast er að fáir hafi komist lífs af þegar að farþega þota með 100 manns borð fórst í Karachi í Pakistan í morgun. Flugstjórinn sendi út neyðarkall skömmu áður en að þotan hrapaði. Reykjanesbær ætlar með aðstoð ríkisins að skapa 600 störf í sumar, en þar hefur atvinnuleysi aldrei mælst meira en nú. 4000 eru án vinnu að öllu eða hluta. Gott kvöld. Hlutafjárútboð í Icelandair fer fram mánaðamótin júní-júlí. Hluthafar samþykktu einróma að fara í útboðið. Hluthafafundurinn var vel sóttur og fulltrúa með rúmlega 82% hlutafjár á bakvið sig mættu og stóð fundurinn innan við klukkustund. Niðurstaðan var afgerandi. Hlutafjáruppboð upp á 22 til 29 milljarða króna var samþykkt einróma. Mjög mikilvægt skref í þessari vegferð sem við erum í að styrkja fjárhagsstöðu félagsins. Og það var mjög mikilvægt að finna þennan stuðning frá hluthöfum félagsins. Tímalínan framundan svona. 15. júní á að vera búið að ganga frá samkomulagi við lánardrottna, birgja og stjórnvöld. 16. til 22. júní verður kynning fyrir fjárfesta. Útbúið sjálft síðan frá 29. júní til 2. júlí. Samkomulagi við stjórnvöld felur því í sér fyrirvara hlutafjárútboðið. Já, væntanlega vegna þess að vilyrði ríkisstjórnarinnar snýst það að okkur takist að safna hlutafé. Og þannig að ef að þetta er myndin sem við erum að horfa á, þá þurfa að vera einhverjir fyrirvarar. Hefur heyrt eitthvað frá stjórnvöldum hvað þau eru tilbúin að gera mikið? Þannig að getur þau lagt eitthvað mat á hvað það mun vega þungt? Það liggur ekki fyrir. Við erum alltaf að endurskoða líkönin okkar og hver fjármagnsþörfin er og það allt saman. Þannig að þetta erum við að vinna í samstarfi við. Já, við erum að vinna þetta innan félagsins og í samstarfi við stjórnvöld líka, þannig að fjárhæðin liggur ekki fyrir á þessu stigi. Bogi segir viðra við Boeing vegna Max-vélana ganga ágætlega og niðurstaða varðandi pöntun og 10 slíkum vélum liggi fyrir áður en hlutafjárútboðið verður. Ein mynd sem dregið var upp á fundinum varðandi framtíð sem erfitt að spá fyrir er að árið 2024 verði farþegafjöldin orðið svipaðar og var árið 2019 eða 4,5 milljón farþega. Úlfar Steindórsson, stjórnarformaður Icelandair, sá ástæðu til að gagnrýna harðlega ýmsa sem þykjast hafa við á rekstri félagsins. Það í raun og veru óþolandi ef að menn bara fletta blöðum og hlusta á það sem hefur farið fram bæði í útvarpi og sjónvarpi. Það sem að eru bæði nafngreindir og ónafngreindir sérfræðingar að hafa skoðun á Icelandair og því sem þar fer fram. Og oftast er það nú þannig að stór hluta þessu fólki veit bara ekki nokkuð skapaðan hlut hvað þeir að tala. Og það í raun og veru er það sem ég var að reyna að brýna hluthafana hér í lokfundar að standa nú með félaginu eins og þeir gera með því að koma hér en að taka þá þátt í þessari umræðu með jákvæðum og uppbyggilegum hætti. Því að við förum ekki langt á því að það séu allir að tala hvað þetta sé allt ómögulegt. Eins og við höfum fulla trú á félaginu til framtíðar og það þvílíkt tækifæri sem að við höfum en við gerum það ekki nema að standa á bak við þetta frábæra félag. Haukur Hólm, stjórnarformaðurinn var ekki myrkur í máli. Hann hélt sannkallaða þrumuræði í lok fundarins og gaf lítið fyrir álit þessara svokölluðu sérfræðinga út í bæi, eins og hann kallar þá, á rekstri félagsins. Það eru ennþá lausir endar. Já, það eru lausir endar. Flugvirkjar voru búin að gera samþykkja langtímasamning við Icelandair og í upphafi hluthafafundarins í dag þá var tilkynnt að flugmenn hefðu samþykkt langtímasamning líka með miklu meiri hluta, en það eru flugfreyjurnar sem er ósami við og formaður Flugfreyjufélags Íslands segir að mikil samstaða og einhugur sé í félaginu varðandi kjaraviðræðurnar við Icelandair og hún óttast ekki klofning í félaginu með tilkomu íslenska flugstéttafélagsins.
Stjórn flugfreyjufélagsins sendi í dag til fundar með félagsmönnum, reyndar fjögurra funda vegna samkomutakmarkana, þar sem farið var yfir stöðunni viðræðum við Icelandair og loka tilboð félagsins. Já, við erum meðal annars að fara við það tilboð og það móttilboð sem við buðum í kjölfarið. Guðlaugur segir að mikil samstaða sé meðal félagsmanna. Já, ég bara fullyrði að það rosalega mikil samstaða innan okkar hóps og einhugur að við séum á réttri braut. Þar sækjum við okkar styrk að við erum að gera það rétta í stöðunni. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, hefur í tvígang skrifað félagsmönnum í flugfreyjufélaginu beint. Í seinna skipti fór hann yfir lokatilboð Icelandair. Guðlaugur segir að horfa megi á það frá ýmsum sjónarhornum, en Bogi hafi borið tilboðið saman við eldra tilboð. Ég tel bara með öllu óeðlilegt að forsvarsmenn félags gangi framhjá stéttarfélögum í aðstæðum sem þessum. Hvernig hafa félagsmenn tekið þessum bréfaskrifum hans? Fólki er brugðið og kannski líka bara smá sárt yfir því að það sé ekki farið eftir leikreglum íslenska vinnumarkaðar. Viðar Örn Guðnason, formaður Íslenska flugstéttarfélagsins, sem áður hétt Íslenska flugmannafélagið og hýsti flugmenn VÁ, sagði í samtali við fréttastofu að búið væri að breyta félaginu og í því væru einnig flugfreyjur og búið væri að gera samning við Play. Hann gat ekki sagt hversu margir félagsmenn væru, en segir enga viðræður hafa staðið yfir við Icelandair. Númer eitt að þá eru engar starfandi flugfreyjur í þessu félagi og þar lendi engir félagsmenn sem hafa kosið slíkan kjarasamning. Ég vísa því þau bara alfarið að buga að þetta sé eitthvað sem hægt er að nota og bara neita að trúa því að við séum á þeim stað að það er að ganga fram hjá félögum eins og stéttarfélögum á Íslandi í dag. Óttastu eða ástall fyrir einhvern óttast einhvern klofning í félaginu? Eftir að hafa tekið púlsinn hjá mínu fólki, hátt í 300 félagsmenn þar sem að vera degi, þá nei. Þingmenn og íbúar í Hong Kong mótmæla harlega umdeildu lagafrumvarpi sem samþykkt var á kínverska þinginu í dag. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna hefur fordæmt frumvarpið sömuleiðis. Það fjallar öryggismál í Hong Kong og þykir frumvarpið þrengja verulega að frelsi sjálfstjórna héraðsins. Andóf og niðurrifsstarfsemi í garð kínverskra stjórnvalda verður bönnuð þegar lögin koma til framkvæmda. Í einu ákvæði sem er hvað umdeildast segir meðal annars að þjóðaröryggisstofnanir stjórnvalda á meginlandinu megi koma sér upp starfsemi í Hong Kong þegar þurfa þykir. Frumvarpið hefur vakið litla hrifningu mannréttindasamtaka. Þá hefur utanríkisráðherra Bandaríkjanna fordæmt það og Donald Trump forseti segist ætla að bregðast harkalega við komi lögin til framkvæmdar. Kínversk stjórnvöld hafa áður reynt að koma svipuðum lögum í framkvæmd. Þá mótmælti hálf milljón manna og heimastjórnin í Hong Kong lét undan þrýstingi. En í dag sagðist Carrie Lam, leiðtogi Hong Kong, styðja frumvarpið. Hún telur það ekki vega réttindum eða frelsi Hong Kong búa. Ekki eru öll á þeirri skoðun, hópur fólks mótmælti frumvarpinu í dag og það kom til stimpinga á þinginu í Hong Kong þegar þingmenn úr stjórnarandstöðu létu í ljós óanægju sína. Þeir segja frumvarpið til marks um að kommúnistaflokkurinn ætla að herða tökin í héraðinu, en ljóst þykir að frumvarpið sé sett fram núna sem svar kínverskra stjórnvalda við gríðar fjölmennum mótmælum sem hófust í Hong Kong fyrir rúmu ári síðan og stóðu yfir meir og minna í heilt ár. Bæjarstjórinn í Fjallabyggð segir samþykkt bæjarstjórnar Akureyrarbæjar að friða beri Eyjafjörð fyrir sjókvíaeldi ganga gegn áformum fiskeldi í Ólafsfirði. Formaður Landssambands veiðifélaga fagnar ályktun Akureyringa. Í samþykkt bæjarstjórnar Akureyrarbæjar er lagt til við sjávarútvegsráðherra að Eyjafjörður verði friðaður fyrir sjókvíaeldi. Þannig verði meiri hagsmunum ekki fórnað fyrir minni. Tillagan kom frá fulltrúa í minnihluta bæjarstjórnar og meirihlutinn klofnaði við afgreiðslu hennar.
Tveir fulltrúar Samfylkingar í meirihluta bæjarstjórnar styðja það að óskað verði eftir því að Eyjafjörður verði friðaður gegn fiskeldi. Á meðan hinir fjórir fulltrúar meirihlutans vilja hafa samráð við önnur sveitarfélög það hvort eigi að leyfa fiskeldi í firðinum eða ekki. Það var bara mín einlæga sannfæring bæði að varða lífríki fjarðarins og framtíðar atvinnuuppbyggingu hér í firðinum að þeim væri best borgið með því að friða firði. Margt sem þegar hafa verið byggt upp berið að taka fram yfir sjókvíaeldi. Mikil ferðaþjónusta sé í firðinum og margs konar önnur starfsemi í bígerð. Auk þessum hún líka nýtt ekki bara til atvinnu, heldur líka bara lífsgæða. Í Fjallabyggð hafa verið áform sjókvíaeldi og vinnslustöð fyrir lax í Jólasfirði sem skapa gæti alltaf 70 störf. Bókun Akureyringa fellur í grýttan jarðveg þar. Ég tel nú þetta sé mjög bratt hjá Akureyringum að óskætti því við ráðherra að hann friði allan Eyjafjörð án þess að menn hafi rætt það saman. Áform fiskeldi í Eyjafirði í áranna rás hafa verið umdeild. Smábátasjómenn hafa talað gegn sjókvíum og fyrirtæki í ferðaþjónustu mótmælt slíkum áformum. Þá hafa umhverfissjónarmið verið þar ofarlega á baugi, meðal annars ótti áhrif laxeldis á sjóbleikjustofna. Okkur þykir það bara einstaklega ánægjulegt að sveitarfélag eins og Akureyri taki undir þessa náttúruverndarbaráttu sem menn hafa verið að heyja gegn fiskeldinu. Og það má benda á það 40% af sjóbleikju stofni við Íslandsstendur á heimkynni Eyjafirði. Minnst 73 eru látin og óttast að mun fleiri hafi farist þegar Airbus farþegaþota hrapaði í Karachi í Pakistan í morgun. Flugstjórinn sendi út neyðarkall og sagði vélina hafa misst afl. Þotan var í aðflugi að alþjóðaflugvellinum í Karachi þegar hún brotlenti klukkan 9:30 í morgun að íslenskum tíma. Hún var að gerðinni Airbus 320 og frá pakistanska flugfélaginu Pakistan International Airlines. Flugmennirnir sendu út þetta neyðarkall áður en þotan skall til jarðar í þéttbýlu íbúðahverfi. 100 voru um borð, ríflega 90 farþegar á samt 7 til 8 manna áhöfn. Óttast er að fá hafi komist lífs af en fyrir í dag var haft eftir heilbrigðis yfirvöldum í Pakistan að 2 farþegar séu á lífi. Enn er óljóst hvort líkin sem hafa fundist séu öll af fólki sem var um borð. Þau eru illabrunnin og því erfitt að bera kennsl á þau. Hugsanlegt er að fólk á jörðu niðri hafi einni farist í slysinu. तो मैंने छत से देखा काफी ज्यादा धुआं निकल रहा था तो मैं फिर वहां से घर से भाग के इधर कादमोबाद की साइड आया तो फिर इधर एक घर से गुजर के तो इधर आया तो यहां पे कॉकपिट गिरा हुआ था उसमें से एक तो किसी पायलट वाले की कैप्टन की लाश पड़ी थी फिर इधर से छत पे इधर आ गए minst 6 íbúar slösuðust og 5 byggingar eyðilögðust þegar þotan hrapaði innanríkisráðherra Pakistans segir að orsök slyssins sé vélarbilun Yfirvöld í Pakistan leiðu flugsamgöngum að fara aftur af stað í síðustu viku. Margir eru á faraldsfæti þessa dagana þar sem Eid al-Fitr, ein stærsta hátíð múslima, hefst helgina. Reykjanesbær hefur í samvinnu við ríkið fjölgað sumarstörfum 600. 28% atvinnuleysi mælist þar nú og hefur aldrei verið meira. 4000 manns eru án vinnu að hluta eða öllu leyti. Það 28% atvinnuleysi hérna í Reykjanesbæ. Þar af eru tæp 12% alveg án vinnu. Til þess að reyna að bæta úr málum hefur bærinn sett aukinn kraft í að byggja stapaskóla og skapa þannig fleiri störf. Skólinn í innri Njarðvíkur hverfi og verður tæpir 8000 fermetrar. Aldrei áður hefur atvinnuleysi í Reykjanesbæ mælst jafn mikið. Þar af leiðandi höfum við aukið í fjárfestingar á þessu ári og munum gera því næsta líka. Alls munum við verja 3,2 milljörðum í framkvæmdir á þessu ári, við sérst hækka töluna líka, rúmlega 500 milljónir. Og svo erum við að horfa til sumarstarfa og tímabundinna starfa. Þar af höfum við í góðu samstarfi við stjórnvöld, notið þess að geta ráðið auglýst 307 störf í úrræði fyrir námsmenn í sumar. Þá verður bætti í vinnuskólan þannig að 17 ára úlingar geta fengið vinnu við að snyrta bæjarlandið. Og svo eru 60 til 80 störf sem við munum geta ráðið fólki af atvinnuleysisskrá til þess að sinna verkefnum sem annars hefðu setið á hakanum hjá bænum. Alls verða til 600 sumarstörf. Þá er farið að hugaði næsta ári, nýrri skólprinsistöð og hjúkrunarheimili. Við erum þrátt fyrir þetta að horfa líka á það að næsta ár verður sumulega servitt allavega fram á næsta sumar.
Hundruð þúsunda hafa neyðst til að leggja á flótta vegna stríðsátaka á aðeins tveimur mánuðum. Framkvæmdastjóri norskra hjálparsamtaka segir að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna hafi ekki gert neitt til þess að þrýsta á vopnahlé í heiminum. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, kallaði eftir því 23. mars að stríðandi fylkingar heim allan legðu niður vopn. Það hefur ekki gengið eftir því samkvæmt norsku hjálparsamtökunum flóttamannahjálpinni neyddust að minnsta kosti 660.000 manns til að flýja vopnuð átök á tímabilinu 23. mars til 15. maí. This is a damning verdict on international diplomacy, on the raw violence of armed groups, but also of the Security Council, which has not in any way supported the Secretary General's call for a global coronavirus ceasefire. Samtökin hafa skrásett vopnuð átök og ofbeldi í minnst 19 ríkjum. By far the worst country is the Democratic Republic of Congo. 480,000 people were displaced by many actors. They do not operate in a vacuum. They get support, they get arms. They are not pulled to the negotiating table. Staðan einnig slæm í Afghanistan, Jemen, Tjad og Níger. Þau hundruð þúsunda sem neyðast til að flýja heimili sín á þessum tímum eru ekki aðeins að missa allt sitt, heldur eru þau sérstaklega berskjölduð fyrir koronaviru faraldrinum. This again will come to haunt us because the virus will then come back in waves because it will survive in these places that do not get enough solidarity at the moment. Og þá aftur hingað heim til Íslands. Frestu til að skila þeim framboði til forsetakjörsrennur út á miðnætti í kvöld. Tveir frambjóðendur, Guðni T.H. Jóhannesson og Guðmundur Franklín Jónsson, skiluðu inn gögnum til dómsmálaráðuneytisins í dag. Takk ekki kærlega fyrir. Sjáum síðan fyrir bless. Sitjandi forseti varð fyrir til. Hann mætti í dómsmálaráðuneytið á öðrum tímanum í dag með tilskilin gögn. Það yfirlýsingu forsetaframboð og vottorð frá yfirkjörstjórnum. Guðni farinn að kortleggja kosningabaráttu sína. Af minni hálfu verður hún hófstillt og ég vænti þess að hún verði heiðarleg og ég vænti þess líka að Íslendingar nýti þennan rétt að ganga til kosninga. Mótframbjóðandinn Guðmundur Franklín Jónsson skilaði svo sínum gögnum á fjórða tímanum. Hann ætlar að hefja kosningabaráttu sína á morgun. Í byrjun þá ætla ég nú að fara í kringum landið og heimsækja hvert einasta stað á landinu og tala við fólk og hérna njóta veðursins og blíðunnar og Íslands. Verði framboðin samþykkt verða forsetakosningar 27. júní. Komu nærri allra skemmtiferðaskipa sem væntanleg voru til landsins í maí og júní hefur verið afboðuð. Svo gæti farið að engin skip komi í sumar. Tekjutapið hleypur á milljörðum króna. Í eðlilegu árferði skipta komur skemmtiferðaskipa til Íslands yfir sumartíman hundruðum. Vegna COVID-faraldursins búið að afbóka meir og minna allar komur í maí og júní og óvist hvort nokkur skip komið seinni hluta sumars. Gísli Gíslason, hafnarstjóri Faxaflóahafna, segist í samtali við fréttastofu gera ráð fyrir að öll þau skip sem enn á áætlun og þau skipta tugum afbóði komu sína á næstu vikum. Hann gerir því ekki ráð fyrir neinum skipum í sumar. Þessu fylgir mikið tekjutap fyrir hafnir landsins. Í tilviki Faxaflóahafna áætlað tekjutap 600 milljónir króna eða 15% af heildartekjum. Guðmundur M. Kristjánsson, hafnarstjóri á Ísafirði, býst ekki við neinu skipi fyrir en í fyrsta lagi miðjan ágúst. Áætlað tekjutap Ísafjarðarhafnar á bilinu 150 til 170 milljónir eða 60% af heildartekjum. Hjá Hafnasambandi Norðurlands hafa 80 af 212 skipum þegar afboða komu sína. Ef við horfum á það að kemi ekki skip sem bara hérna til Akureyrar þá verði tekjufallið hjá okkur 400-500 milljónir af 800 milljónum sem við áætlum í tekjur. Þannig þetta er gríðarlegt sjokk fyrir okkur og fyrir margar hafnir hérna hringinn í Kringlandi þá verði þetta mikið tekjufall fyrir hafnirnar og myndi hafa víðtæk áhrif. Pétur vongóður að minni skip geti farið að koma þegar líður á sumarið. Hann fagnar því að komið sér skýr lína frá heilbrigðis yfirvöldum komur ferðamanna. Það gætið liðka til fyrir komið minni í leiðanguskipa, en farþegar þeirra koma til landsins með flugi og halda hérna úr höfn. Það eru færri farþegar, þetta er 150-200 farþegarskip
og tiltölulega auðvelt að koma því af stað, en varðandi stærri skipin, þau eru mjög svifasvein og það tæki örugglega hátt í mánuð að starta þannig operasjón. Til stendur að skipuleggja nýja miðbæ á Eskifirði og uppi eru hugmyndir að flytja þangað gömul hús úr þorpinu. Til greina kemur að miðbærin verði þar sem gömlu fristihús Eskju standa núna. Þau verða bara aftur yfin. Á Eskifirði búa rúmlega 1000 manns og þar stendur við sjóinn gamla fristihús Eskju. Það var byggt með miðja síðustu öld, en starfsemin hefur að mestu verið flutt í nýrri hús. Nú þykir það fyrir og blæs ærandi hávaða yfir vegfarendur. Eskja ætlar að rífa húsið og líka fristigeymsluna sem stendur við hlið þess. Við höfum gert samkomulag kaupa þessari lóð af Eskju og inn í því falið að Eskja rífi húsin sem eru hérna á lóðinni. Og í framhaldinu höfum við huga á að gera hér nýtt skipulag, einhverslags miðbæ. Þá munum við sjálfsögðu eiga samtal við íbúa Eskifjörðarum það hvað áhuga þeir hafa á þessu svæði. Framan á fristigeymslunni er 5 tonna veggmynd eða freska eftir Baltasar Samper. Hún var sett upp fyrir 30 árum og verður flutt á nýjan stað líklega á athafnasvæði Eskju. Þar er nú verið að reka niður undirstöður fyrir nýja fristigeymslu. Jens Garðar Helgason hefur viðrað hugmyndir nýjan miðbæ gamalla húsa á Eskifirði. Norðmenn komu hérna 1880 og byggðu mörg af þessum sjóhúsum og reyndar íbúðurhúsum líka sem eru hér á Eskifirði og sem betur fyrir hefur okkur tekist að varðveita mjög mikið af þessum húsum. En það er akkurat þetta aðdráttarafl sem að staður eins og Eskifirður og fleiri staðir á Íslandi hafa. Ef nýr miðbær á Eskifirði verður þar sem gamla fristihúsi stendur núna, er ljóst að hann verður í mikilli nálægð við viðlegukant sem áframyrði í fullri notkun. Ég hef lagt fram hugmyndir að rauninni að taka hús sem eru hér úr hverfinu, meðal annars eins og Jensens hús og fleiri hús, og búa til svona litla þyrpingu með sjóminnasafninu og fleiri húsum. Þar sem rauninni kallast á þá kannski gamli og nýju tíminn og á sama tíma væri þá byggju upp svona ákveðna ferðamanna tengda starfsemi. Og blíða þegar þessa myndi voru teknað fyrir austan. Sigurður Jónsson ætlar að segja okkur hvernig verið framundan. Hann segir norðlegar áttir. Víða stigningskaldi en hvasst eða yfir stormur tíma suðaustan til. Slydda eða rigning norðaustanlands en bjart viður landið vestanvert. Dregur almennt úr vindi þegar líður á morgundaginn. Hiti á bilinu 3-17 stig. Hlýjast á suðvesturlandi en svalast norðaustan til. Sigurður flytur okkur nánari spá þegar Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Fyrsta mót sumarsins á stigamótaröðu golfsambandsins hófst á Akranes í dag. Martin Hermannsson, landsliðsmaður í körfubolta, er eftirsóttur þessa dagana og við komum víða við í erlendri sirpu kvöldsins. Helstu að til fréttan í kvöld, hluthafar Icelandair samþykktu einróma að fari verði í hlutafjárútboð. Stjórnarformaður gagnrýndi harðlega umræðu svokallaðra sérfræðinga út í bæ rekstur félagsins, en er ósamið við flugfreyju. Þingmenn og íbúar í Hong Kong og bandarísk stjórnvöld mótmæla lagafrumvarpi sem kínverska þingið samþykkti í morgun. Frumvarpi þykir til marks að kommúnistaflokkurinn sé að herða tökin. Bæjarstjórinn á Akureyri vill að sjókvíaeldi verði bannað í Eyjafirði. Hugmyndin fellur í grýttan jarðvegi í Fjallabyggð þar sem stór áform eru fiskeldi í sjó og vinnslu á landi. Óttast að fáir hafi komist lífs af eftir að farþega þota með 100 manns fórst í Karachi í Pakistan í morgun. Flugstjórinn sendi út neyðarkall skömmuðurinn á þotan hrapaði. Næsti fréttatími í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúfappið. Þessum fréttatíma lokið, njótið helgarinnar og verðið sæl.